Tua hi, tu chunga Saikul Idol, Golhang Ngamkhanthang, ama in, ama deilen la khat ahin sapi uvin te, ama phat hung kichai chai te ngai le, thu a ina lut diu ahi. La sese a jong hithei lou ahi jeh chun, thu le la hi ichi khom diu ahi, hijeh chun tuni la resource person, Doctor Onkholun, ama in, Golhang Ngamkhanthang in, vachoi la ahin sa chai chai te ngai le, jam ta, tuni la dinga resource person, Doctor Onkholun in aphat mun ahin lo dingin, ikihetsah uvin chuteng le, ngailut um tah VV hon jong, kasei bang chun jong kasei tan, la sa pet le enjoy bol ding u, thu kisei pet ding u le phatecha, ingaisoh kei ding uvin temna le hetsahna vel in kahin nei o. Check, check. Hello. Guru Saradat! Ka thang e! Kuki chapa kei ka thang e! Thang e! Tuni la in, ken Saikul Idol winner khat hina jal in, la sa ding tam jong le ken, gam nei la kasa nom in, chula chule Pusa Pasa hin, hiche la kan sa sung ahin, lungset tah in mipi te hon, gam ichan ho, akihal ho hi geldoh utin, kihan la pumin lam u hite, na. Ka thang e! Ka thang e! Kapu.